Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа ашьыжь, асааҭ 9 инаркны, Урыстәылантәи Аԥсныҟа афымца лашара аашьҭра иалагеит. Абасала, ауааԥсыра афымцала реиқәыршәараҟны иҟаз ауадаҩрақәа ԥыхуп. Урыстәылантәи афымца лашара шаарышьҭуа, насгьы уи ҿҳәарас иамоу атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҟны. Иахьа Урыстәылантәи афымца ҳауа ҳалагеит, иаҳзымхоз, избанзар, Енгульгес аҿы аӡы маҷын, абри иазымхоз Урыстәылантәи ҳауеит. Аԥсны хабалагь афымца ыҟоуп, џьаргьы иҳарԥсӡом. Аӡы шьҭыҵаанӡа Урыстәылантәи иҳауеит, аӡы ихаҵаҟәа аҿынӡа инышьҭыҵлак, нас Урыстәылантәи иаанаҳкылоит, иҳауеит еиҭа Енгульгес. Аԥсуа телерадио еилахәыраҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» адиректор хада Аслан Басариа Урыстәылантә иаауа афымца лашара инамаданы Аԥсны афымцамч ахаҭабзиара дазааҭгыло иазгәеиҭеит. С сегодняшнего дня по 1 апреля, значит, выработка Ингур-ГЭС, а мы когда говорим Ингур-ГЭС, мы иногда забываем, что там две генерации есть, Ингур-ГЭС и Перепадная ГЭС-1. Это два объекта, которые работают, которые функционируют и вырабатывают электроэнергию. В рамках этой выработки, то есть тех возможностей, которые есть по запасу воды и по притоку, конечно, это прогнозные, да, вот по притоку это прогнозные, выводится среднее количество кубов в секунду, на которой базируются, да, специалисты, то в рамках этого, значит, возможностей по выработке до 1 апреля по всей генерации, находящейся на территории Республики Абхазия, порядка 160 миллионов киловатт-часов. Собственно говоря, по потреблению, это тоже прогнозное потребление, с сегодняшнего дня по 1 апреля потребление Республики Абхазия 226 миллионов киловатт-часов. Соответственно, получается дефицит. Дефицит той электроэнергии, которой нам будет не хватать в этот период времени. То есть это порядка 70 миллионов киловатт-часов. Соответственно, эти 70 миллионов киловатт-часов нужно компенсировать откуда-то. Естественно, это Российская Федерация, естественно, это наш партнер, который нам постоянно помогает. Конечно, система взаимодействия с российскими, значит, партнерами в рамках перетока базируется не через Черноморэнерго, это межправительственные взаимоотношения, которые регулируются в том числе межправительственной комиссией, если нужно что-то там зафиксировать по суммам и так далее, и так далее. И технически, как это происходит? Технически происходит следующим образом. Есть такая линия, высоковольтная линия Салхино-Псоу, которая, значит, состыковывается с энергосистемой Российской Федерации. В Российской Федерации фактически прямо за границей есть подстанция Псоу, и, естественно, оттуда мы получаем этот переток. В рамках того перетока, который сегодня осуществляется, это по мощности порядка 120 мегаватт, хотя фактически у нас в среднем там будет потребляться в районе 80-90 мегаватт. И речь идет о том, что подстанция Бзыбь, узловая подстанция, одна из трех, которая снабжает Гагрский район и половину Гудаутского района, она вся переведена сегодня на российскую электроэнергию. Остальная часть Республики Абхазия снабжается с той генерацией, которая у нас существует. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа дызлахәу апресс-конференциа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи апрограммаҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт ҟәшақәа ауааԥсыра рыдкылара иаҿуп ашәҟәқәа рыҭаразы ашәахьа инаркны асабшанӡа. Уаанӡа идкыларым шымаз ахашагьы налаҵаны. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апресс-маҵзура. Апаспорт маҵзурақәа ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵоит, рышәҟәқәа мазеины ишышьҭоу ала, дара ианырзыманшәало аамҭазы иааины иргаразы. 2018 шықәса анҵәамҭеи 2019 шықәса ажьырныҳәамзеи рзы Аҟәа ақалақь апаспорт усбарҭаҿы иалаҵаз ашәҟәқәа зегьы хианы ишьҭоуп. Иахьазы иҟоу арбагақәа рыла ареспубликаҿы ртәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахит 106 000-ҩык ауааԥсыра. Ихианы ишьҭоуп, аха иадымҵаалац 7889 паспорт. Аԥсахразы ирыдкыланы аус рыдулара иаҿуп 5027 документ. Апаспорт маҵзурақәа русуразы ауааԥсыра аилкаа роур алшоит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа официалтә саит адаҟьаҿы. Иахьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аппарат хада аусзуҩцәа алархәны. Аминистр ишазгәеиҭаз ала, амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа еилазго, арыжәтә џьбара ыжәны автомашьына аԥсҟы зкуа, мамзаргьы иаӷьны иныҟәо амашьынарныҟәцаҩцәа зегьы азакәан инақәыршәаны аҭакԥхықәра рыдҵахоит. Аилацәажәараҿы убасгьы ирзааҭгылан аҳәынҭавтоинспекциа аусура техникатә базала аиқәыршәара, ақалақь аҿы амашьына ргыларҭа ҭыԥқәа, ахараԥса зқәырҵо амашьынақәа рыргыларҭа реиҿкаара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Гари Аршба инаҵшьны иазгәеиҭеит автоинспекциа аусура рӷәӷәара, ауаажәларреи амассатә информациа ахархәагақәеи русеицурала азин еилагарақәа раарԥшра, анырра ҟарҵар шрылшо, амҩатә машәырқәа раԥырӷәӷәареи ауаа рыԥсҭазаарақәа реиқәырхареи рҟны. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Жәабран 27 рзы шәышықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер ҭыҵижьҭеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа агазеҭ «Аԥсны» шәышықәса ахыҵреи амилаҭтә кьыԥхь амши рыдиныҳәалеит. Иахьа аԥсуа журналистика ихьыԥшым ҳҳәынҭқарра аргылараҟны, ҳтәылауаа рзинқәа рыхьчараҟны ароль маҷӡам. Амассатә информациа ахархәагақәа иналукааша рхаҭарнакцәа рԥышәа ду ҿыц игылоу ажурналисттә абиԥара рзы хшыҩрҵаганы иҟоуп. Ҳара уажәгьы уажәшьҭангьы аҵак ду аҳҭоит азинтә ҳәынҭқарра аргылара шьаҭас иамоу адемократиатә принципқәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, арҿиаратә гәҭак ҿыцқәа рынагӡара, аихьӡарақәа, аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны ажурналистцәа рзанааҭ ныҳәа рыдырныҳәалеит убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганбеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Енвер Ажьиба. Атәыла ахада агазеҭ аколлектив ирыдиныҳәалеит ари аҭыжьымҭа шәышықәса ахыҵра. Иҳәеит, иаарласны аредакциа компиутертә техникала ишеиқәыршәахо, аҳәынҭқарра ахарџьала. Иазгәеиҭеит ажурналистцәа руалафахәы азҵаарагьы ишахәаԥшуа. Агазеҭ иаӡбоз акультуратә зҵаара аԥхьа инаргылан, аполитикатә хҭысқәа, аекономика излацәажәоз акыр шықәса асовет мчы аныҟаз, асовет мчы анхыбгалоз аамҭа азыҳәан агазеҭ иаӡбоз. Ҳаиҿагыларақәа ақырҭцәеи ҳареи имҩаԥысуаз ахҭысқәа рҿы излацәажәоз, ишьҭнахуаз азҵаарақәа даараӡа ирацәан. Ари агазеҭ ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәо иахьа иадгылатәуп, иацныҟәатәуп. Ауалафахәы аԥхьа инаргылан, шәарҭ аԥхьа шәнаргылан, шәколлектив зегьы ишәыдысныҳәалоит, зегь рыла аманшәалара, агәамч, агәыбзиара. Ари амшныҳәа ду, ҳара зымаҵ ҳуа, ҳара ҳаиԥш ҳауаажәлар зегьы ирныҳәа дууп, ҳаԥсуа жәлар ирныҳәа дууп, убри аҟынтәи ишәыдысныҳәалар сҭахуп, шәара ҳаҭыр зқәу ҳАԥсны Ахада, ҳАԥсны аиҳабыра, ҳауаажәлар зегьы. Ҳара ҳаԥхьа ишьҭоу аус дуқәа иаҳдыруеит, шәара шәхаҵгылара ҳныԥшуеит. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа зегьы рымш азгәаҭара иалагеит жәабран мза 27 рзы, сынтәа инаркны. Уаанӡа уи иазгәарҭон акьыԥхь амш ҳәа. Иахьа ҳтәылаҿы ирацәоуп еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа. Урҭ зегьы хықәкыс ирымоу ииашоу аинформациа ауааԥсыра рҟынӡа анагароуп. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер ҭыҵит жәабран 27, 1919 шықәса рзы. Уи аԥсуа журналистикеи алитературеи, иааидкылан амилаҭтә культуреи рзы хҭыс дуны иҟалеит. Иара адаҟьақәа ирнылон ажәеинраалақәа, аочеркқәа, ажәабжьқәа, адраматә ԥҵамҭақәа. Аҭыжьымҭа раԥхьатәи редакторс даман аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Агазеҭ аҿы иркьыԥхьуан Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иуа Коӷониа уҳәа русумҭақәа. Уи анаҩсгьы уаҟа ианылон ауааԥсыра зҿлымҳара зырҭоз еиуеиԥшым астатиақәа. Агазеҭ аҿиара амҩа хьанҭан, аха ус шакәызгьы, ишьҭыхыз атрадициақәа иахьанӡа имырӡкәа иаагоуп. Ҳазну аамҭазы уи мчыбжьык ахь ҩынтә иҭыҵуеит. Шәышықәса раԥхьа хатәы бызшәала иҭыҵыз агазеҭ аидеологиатә ҟазшьа аман ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аредактор хада Енвер Ажьиба. Ианҭыҵуаз ашықәс усҟан Аԥсны ара аменьшевикцәа ахаԥаны адемократиатә республика аԥаҳҵоит ҳәа ианыҟаз акәын. Макьана уаҩҵасгьы дҵаамзар ҟалап Дырмит Гәлиа убри илшамҭа закәу абри агазеҭ раԥхьатәи аномер аҭыжьра азын. Раԥхьатәи аномер анҭыҵуаз, ҳәарада, иара аԥхьатәи адаҟьа анаатуаз, абри аҽны ишҭыҵыз агазеҭ уи иаҵанакуа ҳәа астатиа аниҵеит Дырмит Гәлиа. Актәи аномер аума, аҩбатәи аномер аума, дара хықәкыс ирымаз абри агазеҭ аҭыҵра, акьыԥхь аԥсуаа акьыԥхь роура аԥсуа жәлар рзын иаанаго аус дуӡӡа убри акәын, абри агитациак аҟаҵара. Ааигәа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы аныҳәатә агәаларшәаратә мшқәа рзы азакәан аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны, жәабранмза 27 раԥхьатәи агазеҭ анҭыҵыз амш Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа ирымшныҳәаны усуратә мшны иԥхьаӡоуп. Ҳәарада, ҳазҭагылоу аамҭазы ицәырҵуа амассатә информациа ахархәагақәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Урҭ хықәкыс ирымоуп ҳтәылаҿи уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы ажәлар рызнагара. Ажурналист иус аҭакԥхықәра ду ацуп, иара аинформациа иаша иаарласны еидкыланы, ианаамҭоу ауааԥсыра рҟынӡа инеигароуп. Акьыԥхь, ателехәаԥшра, арадио, аинформациатә агентра рҿы аус зуа рымшныҳәа. Араҟа еиднакылоит ажурналистцәа реиԥш атехникатә еилазаара, аҭыжьыҩцәа, акьыԥхьыҩцәа, аусбарҭақәа зегьы рҿы аус зуа ауаа. Аԥсуа журналистика иадҳәалоу ауаа зегьы хықәкыла ирыдысныҳәалоит. Хымԥада, ажурналистикада ажәлари аҳәынҭқарреи реимадареи рыҿиареи даараӡа иуадаҩуп. Иахьа ҳара ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа, аинтернет лшарақәа иаатуа, аинформациатә ҳақәа иҟоу ажурналистика аҿаԥхьа иқәдыргылоит акырӡа иуадаҩу, аха хымԥада иӡбатәу аинформациатә ҵақәа. Аԥсуа журналистика акыр шықәса иазааԥсахьоу, уи зыԥсҭазаара адҳәалоу, аҭынчра аамҭазы аума, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аума, еснагь ҳажәлар рҿахәыҳәараҿы рлагала рацәан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥсуа журналистцәа, уи арадио аума, ателехәаԥшроума, агазеҭқәа роума, изларылшоз ала рҽеиҿыркааит, рҽеидыркылеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Ажурналистцәа, атехникатә усзуҩцәа, еиҳаракгьы ателехәаԥшреи арадиои рҟны рхы иамеигӡаӡакәан, зегьы рнапы ианырҵоз аусқәа нарыгӡон. Убысҟан иуҳәар ауеит, аибашьра анцоз Аԥснытәи ажурналистцәа аидеологиатә фронт аҟны аиааира ргеит ҳәа уҳәар алшоит. Убриаҟара рҽеиҿкааны ус еицыруан, аамҭа иаҭахыз аматериал еизыргон, аамҭа иаҭахыз анҵамҭақәа ҟарҵон. Ҳазҭагылоу ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы азыӡырҩцәа, ахәаԥшцәа, аԥхьаҩцәа хатәы бызшәала, мамзаргьы тәым бызшәала хадара злоу аинформациа ахьынтә ироуа ахыҵхырҭақәа еиуеиԥшым: ателехәаԥшра, арадио, апериодикатә кьыԥхь, еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа. Урҭ рҿы аус руеит зыԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазызкхьоу реиԥш еиҵагылоу аҿаргьы. Раԥхьаӡа инаргыланы иахьатәи амш рыдысныҳәалар сҭахуп сколлегацәа, Аԥсны ажурналистцәа. Сара ажурналистика аласхит, сшыхәыҷыз сҳәар иашаӡам. Раԥхьа сара азиндырҩ изанааҭ ала схы ԥысҳәар сҭахын, аха аԥышәарақәа ҩымш-хымш шагыз, исыӡбеит ажурналистика ҟазара снапы аласкырц. Уи иаҳа исзааигәан ҳәа сгәы иаанагоит. Иагьаласхит. Ҳәарада, зегь реиҳа ихадароу аԥхьаҩ аиаша изнагароуп. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымшныҳәаз ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит рнапы злаку аусаҿ ақәҿиарақәеи ажәабжь бзиақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳреспубликаҿы аусура иацнаҵоит «Ахьӡ архынҳәра» захьӡу апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еилыркаауеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рлахьынҵа. Уи аан ахархәара рзыруит Германиеи Асовет Еидгылеи рҳәынҭқарратә архивқәа. 10-ҩык Очамчыра араион иалҵыз, аха иахьа уажәраанӡа хабарда ибжьаӡны иҟаз, анышә иахьамадоу зырҵабыргуа ашәҟәқәа рҭынхацәа рнапаҿы ираҭан. Сегодня в Очамчирском районе событие. Мы привезли документы для 10 семей родственников пропавших без вести. И ещё одно событие заключается в том, что сегодня для военнослужащих батальона гарнизона Очамчиры и школьников средних школ и школы-интерната мы показываем популярный российский фильм «Т-34». Почему мы это делаем? Да потому что судьбы героев этого фильма напрямую связаны с работой по нашему проекту. Это военнопленные танкисты Красной Армии, которые совершили подвиг во время Великой Отечественной войны и не позволили фашистам издеваться над собой, как над живыми мишенями на танковом полигоне. Такая история действительно имела место, но более того, в нашем списке есть солдат, который был из этого же концлагеря, который называется «Шталаг номер 3». У нас продолжается работа военных курсантов. Мы рады предоставить жителям Очамчирского района сведения на их родственников и организовать вот это культурное событие, которое сегодня происходит в этом замечательном городе. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара ҿыц «Ажәлар рыбжьы» актәи аизара ду. Аиҿкаара еиднакылеит 30-ҩык ауааԥсыра, хадаратәла аҿар, Аԥсны апроблемақәа згәы иҵхо. Аиҿкаара ҿыц хықәкы хадас иамоуп аекологиеи акультуреи ауаҩы изинқәеи рыхьчаразы аҽеидкылара. Ауаажәларратә еиҿкаара алахәылацәа гәҭакыс ирымоуп еиуеиԥшым акциақәа рымҩаԥгара, иҵарны иқәгылоу апроблемақәа ауаа рацәа радыԥхьаларазы. Аимадара «Аҟәафон» афинанстә цхыраарала Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭа абла ахәышәтәразы аҟәша иаанахәеит амаруга ҿыцқәа. Уи иабзоураны зықәра намӡац аҿар рыбла чымазара ахәышәтәразы аҭагылазаашьа бзиа ҟалеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿ иҟоу абла чымазара аҟәша аус ауеижьҭеи акыр ҵуеит. Уаанӡагьы араҟа ирыман амедицинатә мыругақәа, аха ахәыҷқәа рыблақәа злархәышәтәуаз рымаӡамызт. Убри азы аимадара «Аҟәафон» анапхгара рышҟа аҳәара ҟарҵеит афинанстә цхыраара рырҭарц азы. Аимадара «Аҟәафон» еилнакаауеит амилаҭ гәабзиара даара акры шаҵанакуа. Убри азыҳәан ҳара раԥхьатәи амобилтә оператор зныкымкәа амедицинатә аусбарҭақәа ацхыраара рынаҭахьеит. Аҟәшаҿы амаруга ҿыцқәа анроу инаркны, зықәра намӡац аҿар рыбла чымазара ахәышәтәра иалагеит. Нам подарили два аппарата. Эти аппараты, они помогают нам в профилактике рефракционных заболеваний глаз. Один аппарат вот «Изумруд» и «Каскад», аппарат Карвин-Герц Тренер, Амблиотренер. Благодаря этим аппаратам мы проводим физиотерапевтические процедуры детишкам, страдающим рефракционными заболеваниями глаз. Рефракционные заболевания глаз — это заболевания, такие как близорукость, то есть миопия, это гиперметропия, это спазм аккомодации, амблиопия. Это те заболевания, которые снижают зрение у детей. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, зықәра намӡац абла чымазара рызцәырызго амзызқәа ахҟьоит акраамҭа акомпиутер, мамзаргьы аимадаратә ҭел ахархәара. Это связано с длительным нахождением, да, у компьютеров. Это использование длительное гаджетов, сотовые телефоны, компьютеры, игры. Всё, что приводит к снижению зрения. Иҳәатәуп ари аҟәшаҿы мышкы 20-ҩык инарыцны аҿар анрыдыркыло шыҟоу. Убри анаҩсгьы ирхәышәтәуеит зықәра наӡахьоу, зыбла ахьаа амоу, ахьаа злашьақәдыргыло амедицинатә мыругақәа рымоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа литература ашедеврқәа. Абас ахьӡын Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгаз апоезиа ахәылԥаз. Атеатр еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуа актиорцәа еицырдыруа аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ирыԥхьеит. Апоезиа ахәылԥаз аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Апоезиа алитературатә бызшәеи адоуҳатә мазараны иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи уи иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Иҭбааҭыцәу аԥсуа литератураҿы апоезиа аҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны, иахьа ҳмилаҭтә литератураҿы иналукааша аҩымҭақәа рацәоуп. Урҭ аԥҵамҭа ссирқәа аԥсуа ԥхьаҩы ихатәы бызшәала дрыԥхьартә алшара имоуп. Есааира ихьшәашәоит аԥхарра зҭынхаз, ҩажәак лабжыш наӡамҩа иахьыкәкәаз. Сыблақәа кыдхало сҿыуа схынҳәуеит. Сылабжыш ала исзырҟәандара ухаҳә. Блала ҳаицәажәап, угәалақәа саҳә. Аԥсҭазаара еиҭаҳҳәап, еицаҳҳәап ҽазнык. Угәхьааган сҵәыуап сышҵәыуаз шьыжьык. Лорен сыжәҩан амра икыдыз, ашәахәала схы зҿахызтыз. Сазҳәарыда, дзырццакуазеи, илзыԥшыда? Ма слыхьӡап ҳәа лышьҭихыда? Апоезиа ахәылԥаз аҿы актиорцәа ирыԥхьеит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа икалам иҵыҵыз ажәеинраалақәа инадыркны, ҳаамҭазтәи апоетцәа раԥҵамҭақәа рҟынӡа. Убас аԥсуа драматә театр иҩныҩуан сахьаркырала иҳараку, ухы-угәаҿы иааиуа, игәаку амелодиақәа зхылҵуа, амузыка зҵоу ажәеинраалақәа. Урҭ Баграт Шьынқәба, Иуа Коӷониа, Таиф Аџьба, Иван Ҭарба, Мушьни Лашәриа, Гәында Сақаниаԥҳа уҳәа раԥҵамҭақәа ракәын. Аԥсшәа еибырҳәоит иԥхашьо, игәылҵыз абыӷьқәа. Ашәди-ашәди еихәаԥшуеит, иаадыртын рыгәқәа. Иқәуп, иқәуп адунеи, анасыԥ ҿыҭуа. Ҭынч илеиуеит иԥхаӡа ааԥынтәи ақәа, бзиабаран ихааӡа иҭалоит адақәа. Бара бныжьны сцома нас, амшын хықәаҿ сымала, агәҿыӷь саго стәома нас? Ибеиӷьны иныҟәызгода нас, ҳамҩа ҽашар ҩыџьара, ҩаԥхьа ҳақәызҵода нас? Са сандәықәла Аҟәаҟа агәҭа цәыра згома нас, сыламысгьы саҟаҟап, бара бныжьны сцома нас? Аԥсуа литература ашедеврқәа ҳәа хьӡыс измоу ахәылԥаз арежиссиор-қәыргылаҩыс даман Гәдиса Ҭодуа. Апоезиа ахәылԥаз иаҭааз иазгәарҭеит, арежиссиор ишилшаз ақәыргыламҭа иҷыдоу цәаҩак ахаҵаны ахәаԥшцәа рызнагара, убасгьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҵак ду шрымоу аҿар аԥсуа литература агьама дыркреи ҳмилаҭтә литература аԥхьаҩцәа еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара аизырҳареи рзы. Абри абас циклк еиԥш ашықәс зегьы имҩаԥысырц, сгәы иаанагоит, иахьа иақәымшәаз уаҵәы дааиуеит. Нас сара ишыжәбо еиԥш, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҩу аԥсуа классикцәа рҩымҭақәа зегьы аарԥшуп, аҿар, атеатр абри ашықәсаз зшьапы алазгылаз, иара убас егьырҭ абиԥара, актиорцәа абиԥара аиҳабыра рызегьы абри апроект еиднакылоит. Сгәы иаанагоит, иара абри есымзы имҩаԥысыргьы, абас еиԥш иҟоу апроектқәа, иара иалахәу роума, иахәаԥшуа роума, даара ирзеиӷьуп, алитература, апоезиа абзиабара даара иацхраауеит. Композициала даара иманшәаланы еиҿкаауп. Ани ажәеинраала актиор данаԥхьо, ауаҩы игәы архыҭхыҭуеит, иемоциақәа рҿыхоит, ицәаныррақәа рҿыхоит, дзызнархәыцуа рацәоуп, игәы зырхыҭхыҭуа рацәоуп, аха арежиссура ԥшӡа аҭаны, исахьаркны ианизноуго, усҟан ҩынтәгьы хынтәгьы еиҳаны амчхара ианырра ӷәӷәахоит. Убыс избеит сара иахьатәи ақәыргыламҭа. Лассы-лассы абас еиԥш имҩаԥгазар, збызшәа ицәыԥхашьан иззымҳәогьы, абри ажәеинраала иаҵоу ахаарабзиара зегьы рхала еибырҳәо, бзиабара иазкума, ацәанырра иазкума, ҳаԥсуара иазку Баграт Шьынқәба ироман «Ахыршә» аҟынтә иаагоума, иарбанзаалакгьы иахьа уахеи иуаҳауазар, иаҳагьы уазхьанарԥшуеит убызшәеи уԥсадгьыли абзиабарахь. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз, убыс еиԥш иқәзыргылаз, лассы-лассы имҩаԥгазар иаҳагьы аԥхьаҩцәагьы, ахәаԥшцәагьы аднакылоит, абызшәа аӡыргара амҩа ианылоит ҳәа сыԥхьаӡоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиамҭақәа зегьы хәылԥазык аҭагӡара уадаҩуп, аха актиорцәа ҟазарала изыԥхьаз азыӡырҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит, рнапеинҟьабжьгьы акыраамҭа еихсыӷьуамызт. Амацәыс еиԥш сҿылашон, шаҟа улашароузеи, бзиоуп сгәамԥхо, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, уамҿы исымҳәар иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи? Саид Џьарсалиа, Руслан Орлов, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 1 азы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит Иван Кортуа игәаларшәара иазку Аԥсны жәлар рмузыкатә арҳәагақәа роркестрқәа ажәбатәи республикатә фестиваль «Аԥхьарца». Сынтәа раԥхьаӡа акәны ахәылԥаз иалахәуп Шәача ақалақь Лазаревск аҳабла аҟынтә ашаԥсыӷьцәа рвокалтә-инструменталтә ансамбль «Насыԥ». Иара убас ари афестиваль иалахәхараны иҟоуп Аԥсны араионқәа рҿы еиҿкаау аоркестрқәеи ансамбльқәеи. Есышықәса хәажәкырамза азы ахәылԥаз мҩаԥыргоит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр захьӡу, зыхьӡ зху афольклорист Иван Кортуа иирамш инақәыршәаны. Ахәылԥаз ахь ааԥхьара рымоуп Аҟәатәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа, арратә маҵзура аруаа, арепатриантцәа. Ахәылԥаз алагоит 18 сааҭи 30 минуҭи рзы. Абилеҭқәа рҭиуеит афилармониа акассаҿ, ахәԥса 120 мааҭ. Фестиваль хықәкы хадас иамоуп жәлар иаԥырҵаз музыка рҳәага инструментқәа рмырӡра, рӡыргара, аҿар ргәы блра, аркра. Сынтәа исасцәаны иаҳҭоуп Краснодар иаҵанакуа аҳабла Лазаревск, убра иқәынхо ашаԥсыӷьцәа рвокалтә-инструменталтә ансамбль «Насыԥ» захьӡу. Иалахәуп иара убас Очамчыра араион еиҿкаау, Лӡаа ақыҭа еиҿкаау, Аԥсны ахы-аҵыхәа еиҿкаау агәыԥқәа, иаҳҳәап, еицырдыруа ду авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» есышықәса иҳацуп. Иара убас сынтәа раԥхьаӡа акәны иҿыцны ицәырҵит Тҟәарчал араион, Галхәыҷ ҳәа иҟоуп ақыҭа, убра еиҿкаау фолк-бенд «Самурзаҟан» захьӡу агәыԥ. Ажәакала, ҳарзыԥшуп ахәаԥшцәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, иналак-аалакны ақәаба-асаба леир алшоит. Ҽынла шамахамзар ақәа леиӡом, уахынла 1-5, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахарыԥшуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ аурыс ҭыжьымҭаҿ.